Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Tsumma sha'ida ila sama'ir rabi'ah, fastaftaha Jibril, qila man hadza, qala Jibril. Qila wa man ma'aka, qala Muhammad. Qila awa qad ursila ilaihi, qala na'am. Qila marhaban bihi wa ahlan, hayyahullahu min akh wa min khalifatin, fa ni'mal akh wa ni'mal khalifah wa ni'mal maji'u ja'a. Fafutiha lahuma, falamma khalasa idza huwa bi Idrisa qad rafa'ahu Allahu makanan aliyya, fasallama alaihi faradda alaihi salam, tsumma qala marhaban bil akhis salih wan nabiyyis salih, tsumma da'a lahu bi khair. Alhamdulillah, hari ini kita masih bisa hadir di majelis taklim kita ini untuk menuntut ilmu, kewajiban kita bersama, dan mudah-mudahan kita mendapat ilmu nang bermanfaat. Kisah tentang Isra wal Mi'raj Nabi kita. Sekarang sudah sampai kisahnya ke langit yang keempat. Tsumma sha'ida ila sama'ir rabi'ah. Kemudian naiklah Nabi kita beserta malaikat Jibril ke langit yang keempat. Perjalanan antara satu langit dengan satu langit atau satingkat dengan satingkat itu perjalanan 500 tahun. Jauh banar. Tetapi kawa dijalani satumat banar. Nah, kaya apa kaya itu? Jawabannya karena Allah, Allah nang manjalanakan. Subhanalladzi asra bi abdih. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya. Inya Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Kita sudah belajar sifat 20, jadi kada perlu bingung lagi. Jakanya Nabi saurang memang sulit, atau malaikat Jibril saurang sulit. Fastaftaha Jibril, ketika sudah sampai ke pintu langit keempat, maka mengetuk atau minta bukaakan Jibril. Qila man hadza, lalu ditanya orang, siapa ini? Qala Jibril, aku Jibril. Qila wa man ma'ak, ditanya lagi, siapa beserta engkau? Qala Muhammad, aku beserta Nabi Muhammad. Qila awa qad ursila ilaih, apakah dia diutus? Atau artinya disuruh, diperintah untuk naik ke situ? Qala na'am. Iya. Qala, qila marhaban wa ahlan. Selamat datang. Hayyahullah. Disambut, diterima, dihormati oleh Allah. Min akhin, daripada saudara, wa min khalifatin, daripada seorang khalifah, fa ni'mal akh, sebaik-baik saudara, wa ni'mal khalifah, sebaik-baik khalifah, wa ni'mal maji'u ja, dan sebaik-baik kedatangan. Fafutiha lahuma, lalu dibukakanlah pintu. Falamma khalasa, ketika sudah melewati pintu langit keempat, idza huwa bi Idris, lalu Nabi kita bertemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Qad rafa'ahullahu makanan aliyya. Nabi Idris itu telah ditinggikan oleh Allah ke tempat yang sangat tinggi. Jadi termasuk nabi nang derajatnya sangat tinggi. Fasallama alaih, lalu mengucaplah Nabi kita salam kepada Nabi Idris. Faradda alaihi salam, kemudian Nabi Idris pun menjawab salam. Summa qal, lalu berkata Nabi Idris, marhaban, selamat datang, bil akhis salih, dengan saudaraku yang saleh. Antara nabi dengan nabi itu saling bersaudara. Wan nabi salih, tsumma da'a lahu bi khair, kemudian mendoakan Nabi Idris kepada Nabi kita dengan kebaikan. Jadi pelajarannya hari ini, di langit nang keempat, Nabi kita bertemu dengan Nabi Idris. Di dalam Al-Quran pun disebutkan bahwa Nabi Idris itu, wa rafa'nahu makanan aliyya. Allah meninggikan Nabi Idris itu ke tempat yang tinggi. Kita sedikit belajar daripada kisah Nabi Idris. Nabi Idris itu termasuk nabi nang terdahulu. Kalau kita membaca urutan ngaran-ngaran nabi, sesudah Nabi Adam, napa? Idris. Jadi artinya terdahulu banar ta. Nomor dua, Nabi Adam, Idris. Jadi artinya termasuk nabi nang terdahulu. Ya, apa kalau Nabi Adam tu buyut kan, apakah ngarannya tu, cuma kada terlalu jauh keturunan Nabi Adam nang masih parak itu, walaupun bukan anak daripada Nabi Adam. Anak daripada Nabi Adam itu nang menjadi nabi itu adalah Nabi Sis. Nabi Sis. Adapun Nabi Idris itu bukan anak. Nah, cuma ke bawah lah, buyut kan, apakah ngarannya tah, beberapa generasi. Cuma termasuk nabi-nabi nang terdahulu. Di zaman manusia belum tapi banyak lagi. Ada nabi kita ini terakhir, manusianya bilang jajal, tahu jajal? Hibak pada manusia saling banyakan. Nabi Idris itu dikenal sebagai penemu. Nah, itu kelebihan selain daripada nabi tah. Nabi Idris itu disebut penemu peralatan-peralatan gasan kemudahan hidup manusia. Jadi napa-apa haja alat-alat, perkakas-perkakas nang diperluakan di dalam kehidupan kita itu asal usulnya, penemunya atau penciptanya secara zahir itu Nabi Idris. Jadi napa aja tuh keperluan, karena asalnya belum ada pang alat-alat napa-apa di dunia nih. Jadi jaka kaya beulah parang, piring kan, parang, piring, cangkir, dapur, panci, napa-apa kah. Beulah benang, memintal benang daripada kapas, menenun apa, memintal kapas menjadi benang, menenun benang menjadi kain, menjahit kain sampai menjadi pakaian. Siapa itu pamulaan? Nabi Idris. Baulah jarum pamulaan di dunia, siapa baulah jarum? Nabi Idris. Jadi sidin nang pertama diberi Allah keterampilan itu baulah peralatan-peralatan nang diperluakan oleh manusia. Kan walaupun kena seterusnya itu berkembang-berkembang aja lagi tuh, cuma pamulaannya banar tah. Bahari sebelum Nabi Idris tuh kada ada alat napa-apa, seadanya napa nang ada dipakai kaytu. Nah, lalu Nabi Idris lah nang mulai menemuakan tadi itu dari ilham daripada Allah jua, wahyu daripada Allah. Cuma kada tercatat di dalam sejarah. Nah, nang wayah ini nah ada penemu listrik, ya penemu mesin apa-apakah tah. Padahal pamulaan banar penemu-penemu itu Nabi Idris. Jadi orang beisian pakaian daripada kain itu nang bajahit itu Nabi Idris. Dan peralatan-peralatan rumah tangga macam-macam tah. Itu Nabi Idris itu nang diberi Allah pamikiran itu. Cuma pelajaran kita hari ini bukan itu. Nabi Idris itu bagawian dengan peralatan-peralatan sidin tadi, yaitu kada maninggalakan di dalam gawian-gawian sidin itu daripada zikrullah. Itu satu pelajaran nang penting gasan kita. Jadi walau sudah sidin kelihatannya mulai menemukan macam-macam peralatan dunia gasan kepentingan urusan dunia, tetapi kada dipisah dengan tugas utama Nabi, yaitu ibadah. Jadi sebagai contoh misalnya, baulah baju. Nah, saban kalian manjahit, sakali mancucuk, sakali dicabut, cucuk, cabut, ya kalo lah, ke bawah artinya ditarik pulang, cucuk pulang, tarik pulang, itu manjahit tah. Itu isinya saban kalian itu tasbih. Jadi itu jadi diulah alat gasan tasbih. Jadi walau bagawian urusan dunia itu diulah alat jadi ibadah zikir. Ini satu pelajaran penting gasan kita sebetulnya, dan memang seharusnya kita kayak itu. Bukan sekadar kisah banar aja itu tuh kisah Nabi Idris ya. Itu urang bahari. Kada, sabujurannya kita kayak itu, cuma ini ilmu ini mungkin hilang. Jadi perlu kita hidup-hidupakan lagi. Ya kada mesti harus di muntung pang tadi tu, cuma pada dasarnya perintah Allah di dalam Al-Quran. Fa idza qadaitumus sholata. Apabila kalian telah selesai mengerjakan sembahyang, qadaitum, telah mengerjakan. Fa idza qadaitumus sholata fazkurullah. Hendaklah kalian berzikir kepada Allah. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Di waktu kalian berdiri, di waktu kalian duduk, di waktu kalian berbaring. Artinya napa pun sesudah kita, bukan hanya di waktu sambahyang kita disuruh beribadah kepada Allah. Bukan hanya di waktu sambahyang kita disuruh berzikir kepada Allah. Tetapi memang sambahyang itu tujuannya gasan berzikir. Isi sambahyang itu nang utamanya adalah zikir. Aqimis sholata li dzikri. Dirikanlah sambahyang untuk mengingat aku, untuk berzikir kepada aku. Memang sambahyang itulah. Kaya itu ibadah-ibadah nang lain gasan berzikir kepada Allah. Tetapi kayaknya kita jadi memaham sempit, seakan-akan di situ kita mengingat Allah, di luar itu kita kada perlu mengingat Allah. Itu salahnya. Padahal di luar tatap disuruh mengingat Allah. Jadi kesimpulannya bukan berarti kita disuruh meninggalakan dunia, kada. Silahkan aja dikerjakan urusan dunia kita, tetapi harus tatap isinya tatap zikrullah. Di rumah tangga tuh kaya itu jua kaina tuh, maksudnya nih prakteknya nah. Sambil bemasak, sambil mengupas bawang, sambil betatapas, sambil besapu ratik, sambil mengguringakan anak. Nah, apalagi sambati aja lagi tuh gawian di rumah tangga tah, sambil melap lantai. Uma luar biasa bila kawa kaya itu. Ada seorang bibinian wali Allah Ta'ala, ngarannya Rabi'ah, tapi lain Adawiyah, Rabi'ah Al-Misriyah. Kubur sidin di Mesir. Cuma sama ngaran, Rabi'ah jua ngaran, wali jua pulang. Itu bila menyurungi laki tuh makanan. Nah, mudahan berataan jadi Rabi'ah. Disurungi makanan. Itu kata-katanya sambil menyurungi, jaka bahasa kita aja nih lah. Wahai ayangku, ini makanan mulai membasuh baras jaka kita tuh lah, sampai memasaknya. Ini sayur, mulai membasuh sayurnya, mahirisnya, mengupas bawangnya, penuh dengan tasbih. Makanlah, bismillah. Nah, mudah-mudahan beberkat, mudah-mudahan pian sehat. Baju kaya itu jua pulang. Ini baju ulun saurang mengguntingnya, ulun saurang manjahitnya, setiap jahitannya berisi dengan tasbih. Mudah-mudahan ini mah membawa pian nyaman beribadat, tenang beribadat. Uma nyamannya beisian bini kaya itu. Kada nang sambil bemamai, sambil. Nah, pelajarannya kaya itu tuh. Nah, ini kan kita kada terperhatiakan, padahal seharusnya kaya itu. Ya ditingkatakan lah paling kada tah. Daripada kita urun apa-apa sambil meris bawang, sambil memandir urang misalnya, ya lah, runuman apa-apa kah. Nah, pelajaran luar biasa kayaknya nih. Seharusnya memang kaya itu. Di dalam Al-Quran lagi di ayat nang lain lah. Fa idza qudiyatis shalatu, apabila sudah selesai sembahyang Jumat. Itu kisah sembahyang Jumat. Fantasyiru fil ard. Silahkan bertebaran di muka bumi. Wabtaghu min fadlillah, dan carilah karunia Allah. Dan di antara karunia Allah memang bacari rezeki. Barang aja ka pahumaan, ada nang ka kantor, ada nang maunjun, ada macam-macam, bakabun. Tapi napa sambungannya? Wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dan berzikirlah kepada Allah sebanyak-banyaknya agar kalian menjadi orang yang beruntung. Kan pahamannya kaya itu tadi tuh, nang di pahumaan seharusnya berzikir, nang di kantor berzikir, nang di pasar berzikir. Seluruh kehidupan kita ini adalah alat kita untuk taqarrub kepada Allah. Seluruh kehidupan kita di mana pun. Kada nang di sajadah aja tah, kada nang waktu menghadapi Quran, menjapai tasbih aja tah. Seluruh kehidupan kita itu seharusnya kita ulah menjadi alat ibadah kita kepada Allah, alat taqarrub kita kepada Allah. Nah, jadi jaka kaya bemasak tadi tah, kenapa maka kita bemasak? Ini gasan membari makani supaya laki nyaman makan, anak makanan. Kan dalam rangka kaina barataan handak menuntut ilmu gawian, handak beribadat gawian. Kan lalu alangkah baiknya kalau makanan ini sawak pengolahannya itu diisi dengan zikrullah. Lain berkatnya. Rabi'ah nang kadua, Rabi'ah nang di Basrah nah, nang bergelar Al-Adawiyah tah. Itu pernah sidin marantas baju. Baju sidin tuh baik-baik, kadada rabit, kadada napa-apa, dirantas sidin. Imbah tuntung dirantas lalu dijahit pulang. Kada barataan pang, sabahagian tuh daripada jahitannya tuh dirantas, paham ya kalo lah, ditatak benangnya tah sampai paculan habis, imbah tu dijahit basa. Lalu pambantu sidin betakun, "Kanapa maka kaya itu pian tu gawian sia-sia, dirabit, dijahit pulang?" Ujar sidin, "Ini pakaian hanyar, hanyar kuulah, lalu kupakai, lalu kubawa sambahyang. Ternyata sulit banar aku khusyuk. Lalu kupikirakan di mana salahnya, di mana salahnya. Kuparhatiakan pakaian ini pang nang balain tuh, biasanya tanang, ini baju hanyar, kanapa maka sulit khusyuk sambahyang? Aku parhatian di mana salahnya bajuku ini. Aku ingat, ternyata mulai di sini nah, sampai di sini nah, manjahitnya aku kada ingat lawan Allah. Sapalih haja, sapalih haja kada ingat lawan Allah waktu manjahitnya. Nah, lalu di situlah nang kurantas, kujahit basa dengan zikrullah." Nah, amunnya pelajaran kaya ini nih, kaya apa hasilnya? Luar biasa. Rumah kita, tukangnya mencatuk pakunya, mengatam papannya, misalnya maaduk samennya, masya Allah, urang Islam tuh jakanya kaya itu barataan, luar biasa hasilnya. Tetapi kebalikannya, jangankan kisah zikrullah, malah sambil berdosa tadi tuh gawian, sambil memandir urang, bahkan sambil korupsi. Sambil korupsi itu artinya jaka ma, ujar guru mas itu, sambil betukang, saparo pakunya dipasang, saparo ka kantung. Kaya apa handak beberkat hidup? Kan padahal kada nang marugiakan nang kaya itu tuh. Kan parasa untung tadi tuh dapat sakilo paku sabulan. Saapa kauntungan harga sakilo paku misalnya tuh, balain lawan kita tadi bazikir, kaya apa berkatnya di rumah itu. Kan anak kita, bini kita, laki kita, tadi rumah tangga kita mun diisi dengan zikrullah tadi tuh, napa-apanya nih. Nyaman jadinya, dingin rumah tangga kita. Rahmat turun di situ. Ini pelajaran gasan sarumahan. Balain kalau ibadah ditinggalakan, aur TV aja, aur sinetron aja. Makannya aja, makannya aja tuh kada ingat babismillah. Hafal-hafal aja bacaannya, Allahumma barik lana, mulai disuruh tuh hafal banar, cuma dipakailah saban kalian makan itu. Diingat aja, bismillahnya aja sudah hibak muntung, bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini pelajaran-pelajaran aja gasan kita nih, supaya kita nih arti ilmu nang bermanfaat tadi tuh, mudahan jalan kita dapat ilmu nang bermanfaat. Ilmu nang bermanfaat tadi membawa perubahan kepada kita semakin baik, semakin baik, ya kalo. Rugi amun kita nih bertambah umur, bertambah ilmu, tetapi kadada bertambah kebaikan kita, kaya dahulu aja. Rugi, bahkan itu membahayakan. Ujar Nabi, "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallahi illa bu'da." Barang siapa bertambah ilmu secara zahir tuh, karena kita semakin mengaji makin bertambah ilmu kita, tetapi sambungannya wa lam yazdad hudan, tetapi tiada bertambah hidayah. Arti tidak bertambah hidayah, kadada paningkatan, kadada perubahan, semakin baik, semakin baik tadi. Itu tanda napa? Lam yazdad minallah illa bu'da, tiada bertambah orang itu daripada Allah kecuali semakin jauh, semakin jauh. Jadi ukurannya, jadi kita nih di dalam tinggal dua pilihan ini aja, makin baparak atau makin bajauh, amun tatap kada. Aku batambah kada aja jauhnya, bakurang kada, kada mau. Nya antara kan makin baparak makin bajauh. Risikonya di situ. Supaya kita jangan, aku panangan aja, aku batatap aja, kok kada pang baparak, cuma kada bajauh, kadada. Nah, ada tuh mun kada baparak bajauh. Han, maka kita kada handak nang makin jauh lawan Allah, ruginya kita makin jauh lawan Allah. Makin jauh lawan Allah, makin parak lawan neraka. Han, jadi kita handak mesti kita handak dapat ilmu nang bermanfaat. Arti ilmu nang bermanfaat tadi supaya kita ni semakin baik, semakin baik. Jadi biar kada usah talalu tinggi-tinggi kita mangaji tah, ya kalo, tapi anggaran kawa mamakai. Lalu terjadi perubahan-perubahan. Anggap sabuting ilmu aja hari ini nah, bahwa kita handak memperbanyak zikrullah di dalam urusan dunia kita. Karena nang ngaran dunia, ujar guru, bilanya dunia tu gasan urang Islam, itu maksudnya dunia gasan akhirat. Arti dunia bagi kita tu balain kalo dunia bagi urang lain. Nya di dalam Al-Quran, Allah Ta'ala mamadahan, "Minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah." Di antara kalian ada yang menghendaki dunia dan ada yang menghendaki akhirat. Itu maksudnya dunia adalah dunia untuk akhirat. Jadi maksudnya ada nang gawiannya manuntut ilmu, baibadat, maajar, itu urang mahandaki akhirat haja, inya kada umpatan urusan dunia. Itu satu gulungan dan ini kada banyak. Nang tarbanyak memang bacari dunia, tatapi gasan akhirat jua. Jadi barataan ujung-ujungnya akhirat makalahan. Adapun urang nang mancari dunia gasan manambah kamewahan, kasugihan, kasanangan, puya-puya, itu lain, itu urang kafir. Kita urang Islam kada kaitu. Nah, tatapi kaya apa caranya supaya dunia kita jadi akhirat? Satu pelajaran hari ini. Supaya di dalam kita mencari dunia tatap nilai akhirat itu ada, nilai ibadah itu ada. Jadi seakan-akan gawian dunia kita itu kita ulah alat kita untuk berzikir jua, alat untuk bertasbih jua. Isinya tatap mengingat Allah. Isinya tatap maingatakan Allah. Han, baik di muntung atau di hati. Nya kawa di muntung, di muntung tadi, kada kawa di muntung, di hati. Itu nang pertama-tama dahulu tuh. Karena zikrullah inilah nang penting banar nih, supaya jangan lagi nang terbayang di dalam pikiran kita tuh dunia. Nya lalawanannya bilanya kosong daripada zikrullah, maka hati kita diisi lawan dunia. Maka bilanya sudah dunia nang ada di dalam hati kita, rusak. Seterusnya tuh rusak aja lagi. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Cinta kepada dunia itu kepala daripada segala kejahatan, segala kesalahan. Buahnya luar biasa ini apabila kita kawa zikrullah tadi tuh. Itu di antara hasilnya kena kita merasa bahwa kita ini diawasi terus oleh Allah. Kajadian kita tuh berzikir, kajadian banyak zikir itu di antara buahnya yaitu merasa bahwa kita akan diawasi oleh Allah. Jadi zikir itu akan membawa kita kepada satu tingkatan daripada zikir nang disebut muraqabah. Jadi napa muraqabah tadi? Ya, merasa bahwa bukan hanya kita sekadar menyebut-nyebut nama Allah, tetapi kita lagi diperhatikan oleh Allah, didangar oleh Allah, dilihat oleh Allah, diketahui oleh Allah. Kita manggawi dunia kita ini nah. Dan kada jadi masalah karena bagus saja kita manggawi dunia gasan akhirat jua. Tetapi bedanya lawan orang nang kada merasa diawasi oleh Allah jelas. Orang nang merasa diawasi Allah musti inya menjaga hukum-hukum Allah. Musti menjaga hukum-hukum Allah. Maulah kita meres lumbuk. La ilaha illallah, subhanallah. Sakalinya lumbuknya cuntanan. Maulah, kada mau supan kita lawan Allah. Biar kada balumbuk, biar kada babawang, biar bauyah aja, asal halal. Supan lawan Allah Ta'ala. Orang nang sudah dipenuhi zikrullah kada wani malanggar hukum Allah, merasa diawasi oleh Allah. Jadi itu pulang tuh karena hukum-hukum Allah tuh jadi bujur. Kada mau lagi talanggar hukum Allah. Gawian napa haja tuh di kantor, kamunya orang banyak zikrullah, kada wani korupsi. Badagang, amun orang banyak zikrullah, kada wani mangurangi takaran, kada wani mangurangi timbangan. Bahkan kada wani manyimpani, manutup-nutupi cacat barang. Karena itu bentuk daripada tipuan, cacatnya ditukupi supaya nang manukar kada tahu. Rugi urang biar aja, asal saurang untung, asal hujungan banyak, kada mau. Wajib hukumnya mamadahakan aib barang kita tu, ini ada kakurangannya, tapaksa haraganya takurang sadikit, mun handak nang ini nang sampurna, ini haraganya balain. Musti jujur kaya itu. Hukum Allah tajaga. Lalu kita jadi halal. Niatannya pun mesti kena tajaga jua pulang. Kada mau kita gasan maksiat hasilnya tah. Mesti kita merasa diawasi Allah, merasa ini nikmat daripada Allah. Mesti tujuan kita gasan apa tadi? Bujur ini gasan baibadat, gasan ongkos, gasan basadakah. Nang partama gasan kawajiban kita dahulu, napakah kaluarga. Dan kamudian nang kadua kena gasan, amunnya ada labihan gasan dikirim badahulu ka akhirat. Karena mencari dunia gasan akhirat pang. Kita mencari dunia, kita bagawi sabujurannya tah bagian daripada ibadah kita kepada Allah. Lah. Jadi gawian-gawian dunia kita ini bukan sakadar hubungan antara kita lawan hamba-hamba Allah, lawan manusia nang lain, kada. Tatapi intisari daripada gawian kita, gawian dunia kita, itu bagian daripada hubungan kita lawan Allah. Nang kaya apa tadi? Betatapas misalnya nih lah, nang sederhana-sederhana aja nih lah, ulun contoh. Ini bukan sakadar manapasakan baju laki, manapasakan baju anak, manapas baju saurang, kada. Tatapi sebenarnya ini bagian daripada ibadah kita kepada Allah. Jadi bukan urusan lawan laki, kaya apa aku nih supaya bersih, supaya jangan disariki laki. Atau kaya apa supaya bersih, supaya baju anakku kaina baik pada baju anak urang, taputih pada baju anak urang kaya di iklan Rinso. Itu ngarannya hubungannya masih manusia, sesama manusia aja lagi. Tetapi kada, ini urusan kita lawan Allah. Allah memperhatiakan, inya sudah memberi nikmat tangan, memberi nikmat duit kawa nukar sabun tadi, memberi nikmat banyu, memberi nikmat pakaian ini nah. Dan kita berbakti kepada laki tadi, berbakti apa ngarannya, berbuat baik kepada anak kita supaya anak kita bagus bersih pakaiannya, dan ini bagian daripada melaksanakan perintah agama kita nang disuruh kita itu katuju bersih-bersih. Bunya ad-din ala nadhafah. Agama kita ini dibina atas kebersihan. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kenapa maka kita bersih? Karena Allah menyuruh. Allah katuju nang bersih. Allah katuju nang rapi. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Kenapa maka kita merapikan rumah kita, besesapu, dilap lantai, disusun pakakas supaya serapi mungkin, kursi dan sebagainya ditata, piring diatur, disusun baik-baik. Kenapa? Karena Allah Ta'ala menyuruh kaya itu, Allah katuju kaya itu. Jadi sekarang ampih hubungan kita bukan karena laki lagi, bukan karena abah, bukan karena mintuha, bukan karena siapa-siapa, tetapi karena Allah. Benilai besar jadi. Nilainya jadi ibadah, dan kaya inilah sebenarnya kita dikehendaki. Ibadah itu 24 jam isinya seharusnya ibadah. Karena tujuan Allah menciptakan kita ini, maulah kita nang wayahini, nah kita bacungkung di dunia nah. Sabuting aja. Gasan baibadat. Ikam kuandak ka dunia sekian 60 tahun, 70 tahun gasan baibadat, sesudah itu selesai. Pindah ka alam barzakh, pindah ka alam akhirat, menikmati hasil ibadah tadi. Tetapi ketika kita memaham ibadah itu tadi sakadar sambahyang, baca Quran, baca dalail dan lain-lain, itu sadikit banar ibadah kita. Ada jua kah sajam sehari, 2 jam sehari, sisanya kada baibadat, itu bukan itu. Ujar Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Titik. Tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Aku. Titik. Kada nang beribadah dan bacari dunia dan ini dan guring dan makan dan melihat TV dan lain-lain. Kadada titik sampai di situ, sabuting aja berarti. Tetapi bila kita memahami ibadah itu cuma sakadar sambahyang dan sebagainya, di situ kasalahan kita karena kita mempersempit makna ibadah. Jadi ibadah itu seharusnya luas, saluas-luasnya, tetapi tetap dalam batasan-batasan hukum Allah. Jadi bagian daripada dunia kita tadi, tamasuk di rumah tadi, napa haja nang kita gawi, bamasak, manggangan, basuh piring, batatapas, bahuma, badagang, di kantor, sabagainya, itu supaya kita jadiakan mempunyai nilai ibadah. Kaya apa caranya supaya jadi nilai ibadah? Nah, ini tadi kita balajar dari Nabi Idris. Jadi ini pelajaran Nabi Idris nih, ini nah, supaya bujur-bujur kita ini, hidup kita itu penuh dengan ibadah. Lain kena berkatnya sama bacari, tetapi sakadar manurutakan nafsu karena handak sugih. Lawan urang bacarinya karena ibadah, lain berkatnya, lain nilainya, lain. Selain di akhirat, di dunia sudah balain. Di dunia tuh sudah balain. Karena urang baibadat tuh nyaman. Urang baibadat tuh nyaman, urang baibadat tuh dalam rahmat Allah. Tetapi kalau urang sakadar manurutakan kahandak nafsunya supaya banyak baduit, supaya ini, supaya itu, nafsunya nang handak, lain tuh urang dalam laknat, urang jauh dari rahmat Allah, kada pernah nyaman hidup. Biar kada banyak kaya urang penghasilan tuh biar aja, tapi beberkat. Nah, apalagi kadang-kadang secara zahir tuh dasar diberi Allah Ta'ala nampak nyamannya mulai di dunia tuh kelihatan di ngaran urang disayangi Allah pang tadi tuh. Nah, jadi di sinilah kita mulai membujurakan, membujurakan sebenarnya kesalahan kita nih talalu banyak ya Allah, kita pikiran karena kita memang talalu sadikit ilmu nang ditinggali oleh Rasulullah tuh. Ayo secara zahir aja, Quran 6666 ujar urang lah ayatnya. Sudah berapa ayat sudah nang kita pelajari dan kita amalkan? Sadikit banar. Hadis pang berapa jumlahnya? Ya, tahu jua. Berapa nang sudah kita hafal? Berapa nang sudah kita pakai? Tahu jua. Ada ai sadikit-dikit kaluah. Kan itu gin nang sadikit tuh gin babuat kaluah jua pulang. Kan jadi kita mangaku aja itu, cuma kaya itulah gunanya kita nang hadir saban minggu nih ka majelis taklim. Walau hujan-hujan pamulaannya, akhirnya panas jua. Ujian banar aja tadi, tulak kada, ari hujan tulak kada, baik jua tulak, sakalinya panas aja. Jaka kada tulak tadi rugi banar nih, kada tahu kisah. Ya, dapat ilmu nang bermanfaat larang hari ini nih, kisah Nabi Idris. Jadi kita baiki, kaina usaha gawian dunia kita nih, kita mamandir urusan dunia aja, tapi dunia gasan akhirat kada. Kanapa maka kita berusaha sebaik-baiknya gawian dunia? Karena Allah. Karena kita bagawi ini karena Allah, karena dipandang Allah, diperhatiakan Allah, diberi keterampilan oleh Allah. Wayah ini banyak banar urang nang sakadar mancari kauntungan sebanyak-banyaknya walau mambahayaakan lawan urang lain. Coba melihat di TV. Diberi pengawet borak, apa ngarannya ya lah, pamutih kimia, baulah makanan nang gasan kakanakan. Napa makanya hakun nang kaya itu tadi? Karena handak mancari kauntungan sebesar-besarnya dengan biaya nang samurah-murahnya, hujungan sabanyak-banyaknya. Kanapa maka sampai mambahayaakan umat Rasulullah kaya itu? Karena inya kada tahu urusan tadi, nang ada di pikirannya tuh kaya apa mencari duit sebanyak-banyaknya, itu aja. Bukan menjadi gawian ini ibadah. Kalau urang baibadah itu kaya apa supaya kita mauntungakan urang sebanyak-banyaknya walau saurang uyuh. Karena nang kita cari bukan sakadar duit, tetapi berkat dan pahala dan karidhaan dan mahabbah di sisi Allah. Nang kadang-kadang pariwisnya aku kada bahujung gin kada apa-apa, karena aku bukan sakadar mencari hujungan, aku rajaki sudah dijamin Allah, ini sakadar banar aja. Kalau memang urang memerluakan, aku rugi gin kada apa-apa. Ini ada urang, aku bajual baras 10.000 salitar, ada urang susah, inya baduit 5 ribuannya, nukar setengah litar aja, kada mayu. Pian berapa garang urang di rumah? Aku anak tiga jar sidin, bini saikung, baanam. Mayulah san kada mayu pang, cuma biar asa tatangah piring saurang. Ayu salitar 5.000. Apa salahnya sakali-sakali kita basadakah? Rugilah secara bisnis, kadada ruginya. Karena biar pian kada baduit gin, kubari aja jua baya salitar baras, apa salahnya? Kan kaya itu tuh, rahimallahu abdan samhan idza ba'a samhan idza ishtara. Disayangi Allah, dapat rahmat Allah orang nang mau kurang labih di dalam jual beli, ujar Nabi. Karena kita bukan mencari keuntungan, tetapi ibadah itu nang ditakanakan. Batutukar kaya itu jua pulang tuh, saurang kada parlu, cuma urang parlu banar ini nah, kasihan kadada payu-payu. Tukariakan pang jar daganganku ini nah, sehari, setengah harianan sudah kuliling kada baik sabuting-buting, barapa garang sabuting? 1000 aja, barapa nah ada tah? Anu, 30 buting, nah menukariakan 50.000, hakun lah ka 30-nya. Nangis sidin ditukariakan 50.000, 30 buting wadai, tutuhuk sidin baulah setengah malaman. Tukari 50.000, padahal 30.000 aja aturan nang kalu lah. Saurang tamakan gin kada. Sudah dibabariakan lawan kakawanan. Apa salahnya basadakah 50.000, biasa aja bagi urang nang banyak baduit tah. Kadada artinya bagi urang nang duitnya bajuta-juta tah. Kada nang ditawar pulang, ah. Hakun lah 20.000 aja ka 30. Ya Allah, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kan bilanya bisnis tuh kaya itu tuh, kaya apa supaya samurah-murahnya dapat barang sabanyak-banyaknya, hingga itu nang di utak tah. Sakalinya bilanya nang kaya itu tadi malah rajaki datang dari mana-mana. Pulang tuh inya urang pamurah, disayangi Allah, as-sakhi Habibullah. Nang pamalar banar, nang panawaran tadi dasar sakit jua, ngalih banar mencari duit. Napa inya dasar kaya itu jua. Amun sudah Nabi mandoaakan, Nabi mandoaakan rahimallah. Mudah-mudahan dapat rahmat Allah. Amun Nabi nang mandoakan kabul kada kabul. Rahimallahu abdan, dirahmati Allah hamba, samhan idza ba'a, kurang labih kalu inya lagi bajual, samhan idza ishtara, kurang labih kalu inya sedang manukar, samhan idza qada, kurang labih kalu inya batahur hutang. Samhan idza qada, samhan idza qada, kurang labih kalu inya manarima hutang. Samhan idza qada, kurang labih kalu inya bayar hutang. Mautangi urang 100.000, sampai waktunya, oh kawan, sampai sudah waktunya, bahkan labihan sudah 2 hari nah. Adalah tatahurannya, balum mayu lagi nah jar, barapa garang ikam baduit? Hanyar 90.000, kurang 10 lagi. Aya kada papa, kubariakan haja 10.000-nya. Sini, 90. Tarima jurung sambil, ada lah ikam lagi baduit? Kadada lagi. Nah, aku mambari baasa 10.000 pulang. Gasan belanja. Ai, kada papa, insya Allah datang di lain 200, 300 ribu kaina dapat di lain. Kada usah dikarasin nang kaya itu, kurang labih aja. Samhan idza qtada. Tapi kabalikannya, katika tahutang, balum sampai lagi janjinya, takana ada sudah jurung aja, kawan balum sampai lagi, siwanya tanggal 1, ni hanyar tanggal 28, kada papa, aku pulang mahutangi ikam bagagantian. Apa salahnya katika kita, nah, masuklah kita ka dalam doa Nabi, samhan idza qada, samhan idza qtada, samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, kurang labih, rahimallah, Nabi nang mandoakan. Kanapa? Karena bukan urusan manusia, tetapi urusan kita lawan Allah. Napa haja kita ulah sebaik mungkin. Innallaha yuhibbu idza amila ahadukum amalan ayyutqinah. Allah Ta'ala itu cinta. Innallaha yuhibbu. Allah cinta apabila kalian mengerjakan satu pekerjaan, apapun pekerjaan kita, ayyutqinah, kita kerjakan sebaik-baiknya, serapi-rapinya, sanyaman-nyamannya, jaka kaya baulah makanan tadi tah. Kada mau babarang haja. Babarang haja ja. Nya menyalapar habis haja. Kada. Kita sebaik-baiknya berkualitas. Bahannya dipilih nang baik. Nya ada tah. Maulahnya pulang balajar bujur-bujur. Hasilnya urang Islam tu sagalanya berkualitas. Tatapi nya wayah ini lah, di dunia wayah ini lah, barang-barang kalu datang dari Eropa itu dijamin kualitas tinggi, tapi haraganya larang banar. Bila datang dari Cina, barang-barang Cina itu terkenal sudah haraganya murah, tapi satumat rusak. Nang agama Islam tu, palajaran agama Islam tu nang kaya apa? Palajaran agama Islam sabujurannya, kualitas tu musti baik. Tetapi kita bukan untuk mencari keuntungan sebesar-besarnya. Tetapi kita adalah kaya apa kita memberi urang Islam itu barang, benda nang kualitasnya baik sehingga urang puas. Untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan masalah kok berapa besar keuntungan nang bisa kita dapat. Jadi seharusnya, idealnya, seandainya urang Islam satu saat kena bisa berproduksi saurang, maka inya akan memproduksi barang-barang nang kualitasnya paling tinggi dan harganya paling murah. Barataan kalah. Cina kada payu lagi. Haraganya murah sama aja lawan ampun Cina. Urang Eropa pang kada payu lagi jua, larang banar haraganya. Kualitasnya sama aja. Urang Islam tuh aturannya kaya itu. Tetapi urang Islam nang kada pintar, baulah babarang haja haraganya handak larang padaan di urang, kan ngalih ai, ngalih ai, ngalih ai, ngalih ai, kan berapa kali ngalih ai. Inya kada karena Allah, nya kita ini jauh maninggalakan ajaran agama kita. Urang Cina maambil saparu daripada palajaran agama kita, yaitu kada handak mambabaratakan urang, cari harga murah, cuma inya masih ada nafsunya lagi. Biar kita tipu, luarnya aja baik, dalamnya babarang aja. Ada urang barat tadi supan kalau mahasilakan barang nang kada baik tuh, itu prestise ngarannya, nama baik kita rusak bila kada berkualitas. Cuma kita rugi amun murah, kanyamanan urang, hanyar pulang dunia pang isinya dah. Ada urang Islam kada kaya itu. Urang Islam, amun urang malihat sejarah, kadanya sejarah pang, benda-benda atau paninggalan hasil karya urang Islam nang bahari, gedung-gedung, masjid-masjid, cuma kita ni kada tapi bajalanan ka luar negeri pang lah. Zaman kabudayaan-kabudayaan Islam tu nang kaya apa halusnya ukirannya, halusnya bangunannya itu, detailnya tah. Kalah urang wahini tu, kecuali dengan biaya nang luar biasa larangnya hanyar kawa. Urang bahari kanapa maka kada itu? Karena memang mereka bagian daripada ibadah. Jadi biar aja tadi jaka kaya tukang teliti banar gawiannya sampai detail, ngarannya tu nang halus-halus, ukiran halus-halus tu, itu di bangunan-bangunan di Turki wahini tu atau di Damaskus itu tuh. Itu kakaya itu kisahnya lah. Kanapa? Karena memang itu bagian daripada ibadah. Saharianan batukang tadi maurusi nang pakulih mungkin satangah meter kali satangah meter aja tuh. Kanapa maka kaya itu tuh? Dan upahnya pun sadikit aja, kada peduli, karena ini bukan masalah rugi waktu, rugi tenaga, kada, ini bagian daripada ibadah aku kepada Allah nang terus bertahan sampai hari ini. Itu hasil karya urang-urang bahari tuh kaya itu. Belum lagi tadi isinya, tadi isinya zikrullah, isinya kita sedang dipandang Allah, aku diberi Allah keterampilan, kemampuan handak kusyukuri, kan supaya Allah cinta lawan aku, Allah sayang lawan aku, Allah ridha lawan aku. Nah, lalu menjadi dasar beberkat bujur-bujur. Di sabarataan bidang itu tuh lah. Jadi tuan guru, nah kaya itu aja pulang diulah contoh pulang nih, macam-macam masakan-masakan, nah itu kaya itu tuh. Kaya apa supaya murid-muridnya bujur-bujur mendapatakan keuntungan? Kaya apa supaya bukan sakadar jaka kaya sakulahan tuh dapat ijazah, tatapi nang iyanya dapat ilmu nang bermanfaat? Kaya apa supaya ilmu agamanya bujur-bujur paham, kemudian kawa mamakai, kemudian nampak akhlak-akhlaknya itu nah terjadi perubahan, kelihatan imannya makin kuat, itu nang dituju tah. Bukan sekadar prestasi luar banar aja, kaya apa supaya dapat piala ini, jadi juara ini, kada itu. Karena ini bagian daripada ibadah kita kepada Allah. Nah, jadi munnya guru-guru tuh ulun takanakan tuh bila wayah rapat guru-guru tuh, kita ini dapat amanah daripada, secara zahir amanah dari orang tua, menyerahakan anaknya minta didikakan lawan kita, tetapi sebenarnya ini amanah dari Allah. Allah nang menyerahakan kepada kita untuk dididik anak ini supaya menjadi anak soleh. Ini tugas kita kaya itu nah, kerjaan sebaik-baiknya karena Allah. Bukan karena kena pujian, bukan karena supaya kita di urang berterima kasih kena urang tuanya lalu memberi duit lawan kita. Kada usah diharapakan itu, kada perlu. Tarima kasih kah kada, urang kaganangan kah, menyambat ngaran kita kah kada kah, diberi urang duit kah kada kah. Lain itu tujuan kita. Nah, ketika kita sudah bagian nang kita gawi ini karena Allah, hasilnya mulai di dunia sudah kelihatan. Sudah kelihatan karena prestasi tadi itu tanpa kita niatakan gasan berprestasi, ternyata hasilnya murid kita dasar baik pada murid urang lain, karena tadi nang lain tadi asal. Asal kisah-kisahannya haja luarnya, cuma nang sabujurannya babarang haja jua. Nang penting mencari keuntungan pribadi. Jadi prestasi dapat, prestise dapat tanpa diharap. Artinya nama baik kita dipuji-puji urang, dihargai urang. Padahal bukan itu nang kita cari, nang kita cari keridhaan Allah. Karena kita merasa sedang diawasi Allah dan kita diberi Allah ilmu, diberi Allah Ta'ala kemampuan untuk menyampaikan ilmu, sampaiakan. Seru manusia ke jalan Allah dengan cara nang baik. Ud'u ila sabili rabbik bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Manggawi gawian sebaik-baiknya. Kaya apa supaya urang lain nyaman, urang lain untung. Berbuat baik lawan urang lain. Di rumah tangga tadi tuh, kaya apa bemasak supaya nyaman masakan lawan babulik pulang ke rumah tangga, ngalainya nyaman contohnya nih. Supaya nyaman. Nah, pinanya kaya menyamani laki, menyamani anak, menyamani kuitan, mintuha, siapa-siapa di rumah kita nih. Ini kada sekadar itu. Ternyata atau kada sekadar itu. Bagian ibadah kita kepada Allah. Aku diberi Allah kemampuan ini handak kulaksanaakan sebaik-baiknya. Karena Allah nang mambari aku kemampuan, aku handak manyukuri kemampuan menghasilkan terbaik. Dan Allah katuju melihat nang kaya itu. Diberi Allah kemampuan, lalu dipakai kemampuan itu semaksimal mungkin, nang menghasilkan satu buah hasil karya nang memang memuaskan. Kaya itulah kehendak Allah. Supaya Allah tadi tuh sayang lawan kita, Allah memberi rahmat lawan kita, Allah ridho lawan kita, Allah cinta lawan kita, itu aja. Tetapi kena hasilnya apa? Hasilnya laki sayang, mintuha sayang, anak-anak sayang. Wah, nyaman makan di rumah aja, anak, makanan mama nyaman banar. Itu misal makan baju kaya itu jua tadi tuh, pokoknya biar aja uyuh kita kada apa, karena itu ibadah. Itu makanya di dalam Al-Quran, "Man ahsana falinafsih." Barang siapa berbuat baik, kelihatannya kita berbuat baik lawan laki, atau nang laki pulang dibalik sama aja, kelihatannya berbuat baik lawan bini. Tetapi sebenarnya falinafsih, dia sedang berbuat baik untuk dirinya sendiri. Nah, tetapi ketika kita cara pandangnya pandang dunia, kenyamanan urang. Aku kada dapat keuntungan apa-apa, sadikit aja harus ada hitungannya makalahan. Urang minta tambahiakan nah, bungkusakan pang jar urang, haraga kantungannya 1000. Lipatakan pang, upah malipat 1000. Sara bebisnis sih jadinya tuh. Apa salahnya amun kita lipatakan, jaka misal tadi urang nukar baju, di anu, bahkan nukar barang napa, gin maatarakan ka rumah, ya kada apa-apa, amunnya kada talalu jauh banar tuh rumahnya. Misal nang 50 meter aja, ya kena maatarakan ka rumah. Kada apa-apa. Berapa ongkos angkosnya? Gratis, kada apa-apa. Ini bonus pelayanan daripada kami. Apa salahnya itu ibadah man ahsana, kita berbuat baik kepada pelanggan kita. Falinafsih, sebenarnya kita lagi berbuat baik kepada diri kita sendiri. Jangan ada hitungannya. Amunnya urang hitungan dunia, rugi kita. Berapa tenaga dikeluarkan, urang nyamannya. Itu urang kafir. Nya kada tahu pahala, kada tahu. Di dalam agama kita, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Ketika kita berbuat baik kepada siapa pun, sekecil apa pun, sebesar zarrah, sebesar debu, sebesar samut nang halus, yarah, akan melihat balasan kebaikan itu ternyata gasan kita saurang. Nah, nyaman kada? Untung kada bila kaya itu tah? Luar biasa. Dunia akan menjadi akhirat bujur-bujur. Hanyar di situ kita kawa paham. Ujar Nabi, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia itu sebenarnya adalah pahumaan nang sangat luas gasan mendapatkan akhirat sebanyak-banyaknya. Ujar guru pulang nih lah, aku jar sidin arwah ayah sidin menyambat Abah sidin Abdul Ghani nih. Aku melihat jar sidin ayah tuh kada mau berenai. Walau nang wayah dudukan kaytu nah, itu jar sidin bilah korek api tah, untuk berokok tuh netes korek api. Bilah korek api itu jar sidin sambil berenai pandir napa kah itu dikuitakan di sesala lantai. Di sesala lantai itu ada galagar ngarannya. Di atas galagar di sesala ranggang lantai itu ada dabu takumpul di atas itu. Dikorek itu digugurakan ka bawah barumahan, kena sabuting pulang bilanya bekitar pulang. Asal ada nang digawi tah, kada mau ranai. Napa gerang isinya tuh, di antaranya itu tadi tuh, itu berbuat baik, Allah katuju kebersihan. Allah memberi kita tanaga, tangan, memberi mata, meliatakan ini ada ratik, ada dabu, apa salahnya kita anu? Berapa upahnya? Kadada urusan upah, dipuji urang lah kadada nang mamujinya. Bahkan urang nang kada paham, macam-macam gawian nang kaitu kada tajajak. Ini bukan masalah tajajak kada tajajak, di sesala galagar tu kan kada sampai jua batis kita. Tetapi ini ukuran lawan Allah, berapa zarrah itu, berapa bigi debunya di situ. Amun nang betetangah sinduk itu kada kawa maitung lagi berapa debunya. Wa may ya'mal mitsqala dzarratin, satu zarrah aja kita akan dapat pahala, apalagi ini beribu-ribu zarrah di sabuting galagar itu. Kan balum lagi ibadah nang lain, ibadah nang lainnya tu ya nang ujar sidin lawan guru ni pulang. Kam nak ai mun sudah mulai bisa mamandir, mamandir af'al, segala sesuatu gerak diam tu af'al. Urang, ujar abah sidin, urang amunnya urang bujur di af'al itu inya kada tapi mau barana. Kan pulang itu sudah tauhid pulang dipakai tu, artinya napa tu, nah bagarak tangan ta, napa nang diingatakan, siapa garang nang manggarakakan lain pada Allah. Kan jadi ibadah tarus manarus, napa haja isinya ibadah. Nyaman kalo ta, hasilnya tadi wa rafa'nahu makanan aliyya. Nabi Idris alaihissalam. Insya Allah kada kaluar dari kisah Nabi Idris nah. Lalu ditinggikan oleh Allah kepada derajat tempat nang tinggi. Cuma huasnya banyak nih, maaur-aur banyak banar nih. Bila kita handak mulai masuk ke sini nih, macam-macam. Nabi Idris tuh tahulah nang di antara nang maaur-aur tuh iblis. Nabi Idris kaya itu tadi, menjahit tadi, subhanallah, cucuk alhamdulillah, tarik la ilaha illallah, cucuk pulang Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billahil azim. Tarus aja batasbih. Datang iblis maaur-aur. Itu artinya pahamannya tuh godaannya banyak, cuma kita jangan tergoda tadi, tarus aja macam-macam aja kan, disambati urang paiyanya lah, sambati urang kahandakan jadi wali, napa apa kata. Jangan didangarakan dah. Ujar iblis, "Eh, Idris, ikam ni bunyi Allah, Allah tarus. Harat banar ah Tuhan ikam Allah tadi. Allah Maha Kuasa, innallaha ala kulli syai'in qadir. Kawalah Allah Ta'ala tu mamasukakan unta ka luang jarum?" Nah, inya handak maaur-aur banar supaya urang jangan bazikir. Jar Nabi Idris, "Coba ikam baparak sini, handak malihat." Baparak sini. Wih, baparak. Nah, cangangi, cangangi, cangangi. Cucukakan ka matanya iblis. Jadi kada parlu dijawab partanyaannya nang kakaya itu. Cuma kada usah jua pang, kena urang cucuk mata urang, lah kan. Cuma tu gasan iblis aja. Salajur sampai wahini iblis tu picak sabalah. An, jadi kalu kena batamuan iblis pian, tahu sejarahnya sudah, tahu sejarahnya. Cuma palajarannya tadi jangan diparduliakan, kada usah dilawani, kada babuang liur basi. Urang nang kada katuju lawan kita atau macam-macam, nang panting kita tahu sudah, kita dapat ilmu nang bujur sudah. Nah, ilmu nang bujur ini praktikakanlah, kena macam-macam huasnya, macam-macam tadi, pandiran urang, godaan urang, dihinaakan urang, disambati, sudah jangan dipardulian, liatakan itu, anggap tadi nang ngaran gawian iblis tadi memang terus mangganggu manusia daripada berjalan kepada Allah. Jadi kita tuh dengan ibadah-ibadah kita tadi nang kita manggawi sebaik-baiknya tadi, kaya apa supaya kualitas sebaik-baiknya, kaya apa kita supaya berbuat baik kepada orang lain di dalam urusan dunia kita. Bukan sakadar mancari dunia, mancari dunia tuh kisah-kisahan aja. Kanapa maka ulun padahan kisah-kisahan aja? Nah, karena rajaki kita sudah dijamin Allah. Jangan takutan rugi ketika kita berbuat baik sebanyak-banyaknya lawan orang lain di dalam usaha kita. Talalu sosial aja. Jadi kada mau sugih, karamput. Kadada sangkut pautnya antara sosial lawan sugih, bahkan sosial itulah nang menyebabkan baberkat. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Jar Nabi sampai tiga kali Nabi, bahkan bertambah, bertambah, bertambah ketika kita sosial kepada orang lain di dalam urusan dunia kita. Ma naqasat sadaqatun min mal. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Kada mangurangi aja jar Nabi rajaki kita, sedekah-sedekah bantuan kita kepada orang lain. Tapi berbeda pandangan orang dunia, entah data. Ada urang menjual sayur, sudah kamarian sudah layu. Tukarannya jaka kita 1000. Yang sudah layu itu ti labihannya jua urang 500 aja lah, labih aku baik kubuang aja daripada menjual rugi. Uma ulun berapa kali bungul kah sudah urang itu. Masih dia lagi urang pada jaka nah, aku bariakan aja, aku banyak jua sudah ujungannya, aturannya tadi kaya itu. Apalagi baya urang tawar urang 500 mah dijual 500 tu dah. An cuma inya nang ngaran dunia, ilmu agama jahil sama sakalinya, sambahyang kada tahu, napa kada tahu, dunia tu pang ada di utak, ya sampai taucap kaya itu tadi tuh, ku baik mambuangnya daripada rugi kanyanyamanan ikam, baik kita parai manikmati badudua kaya itu, sampai kaya itu di dalam pikirannya tuh. Inya kada tahu agama pang urang itu tadi tuh, kada tahu agama. Padahal mambariakan aja tuh ya tuh belum tentu bapahala. Ujar Allah di dalam Al-Quran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kamu belum bisa lagi mendapatkan titel orang baik di sisi Allah. Al-bir, al-abrar, orang-orang baik di sisi Allah. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sehingga kamu menafkahkan apa yang kamu cintai. Katika kita sudah kada katuju lagi, kita saurang kada tamakan jua, kita saurang kada tapakai jua, hanyar dibariakan itu balum baik lagi. Karena maanggap urang masih sebagai wadah sampah, sebagai penampungan baju rigat kita, pakakas nang kada tapakai, model-model kaya napa ngarannya, pamulung banar ah. Urang nang bujur-bujur baik, nang masih sayang itu nang dibariakan, hanyar ada nilai pahalanya. Ada ini tadi, mana menjual murah aja tuh ya tuh, kada hakun sadang banar kaya itu tuh. Kan cuma kaya itulah kaina perbedaan antara urang beilmu lawan urang jahil. Nang seharusnya itu perbedaan antara urang beiman lawan urang kafir. Nah, umat Rasulullah lawan umat nang lain. Hasil kita tuh baik tanpa maharap apa-apa daripada urang lain, napa haja gawian, jadi kapala rumah tangga, jadi kapala rumah tangga nang terbaik bagi istri dan anak-anaknya tanpa maharap apapun dari istri dan anaknya. Menjadi ibu rumah tangga, ibu rumah tangga nang paling baik bagi suami dan anak-anak tanpa maharap apapun dari suami dan anak-anak. Seluruhnya karena Allah. Jadi pimpinan majelis taklim pesantren gitu, kaya apa supaya menjadi nang terbaik tanpa mengharap apapun daripada jamaah majelis taklimnya, tetapi semuanya karena Allah. Di mana aja kita bagawi kaya itu. Kan jadi pedagang tadi, kaya apa supaya kita menjadi pedagang terbaik bagi para pelanggan kita, supaya urang merasa puas berbelanja lawan kita tanpa kita mengharap apapun pujian dan sebagainya. Karena itu insya Allah dari Allah Ta'ala menggerakkan hati manusia. Nabi kita kan kaya itu pelajaran entah Nabi kita itu nang azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, kaya apa aja ummati, ummati, ummati. Napa diharap sidin dari kita? Kada apa-apa. Nabi kada mengharap apa-apa dari Allah. Tetapi ketika Nabi sudah kaya itu berbuat nang terbaik gasan umat sidin karena Allah, barataan umat sidin cinta lawan sidin. Barataan umat sidin sayang. Sampai wayah ini nama nang paling banyak disebut saban hari, setiap waktu, ngaran Rasulullah. Salawat kada kawa dihitung di dunia setiap waktu berapa. Azan, bang, itu ada videonya tuh di internet tuh ada. Ternyata azan itu 24 jam di dunia ini kada pernah putus. Asal jakanya kita nih kawa bakuliling dunia. Tuntung di sini masuk zuhur, bang di sini. Di sini tuntung azan di sini, di lain masuk pulang zuhur, bang pulang. Kaina masuk pulangnya kan matahari, mairingi matahari. Belum sampai lagi habis zuhur di lain, itu di sini sudah asar. Di sini bang pulang, jadi tabarung-barung. Di sini masih belum tuntung asar, di situ sudah maghrib. Kaya itulah seterusnya. 24 jam itu bang itu kada pernah berhenti, berarti 24 jam itu selalu disebut wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Belum lagi kan urang sambahyangan pulang tuh, di dalam sambahyang mesti Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Ngaran Nabi kita disebut di mana-mana. Terus menerus 24 jam. Belum di luar itu nang urang baca salawat kada kaitungan, di mana urang baca dalail, di mana urang bamulutan. Bahkan ngaran nang terbanyak di dunia itu fakta, silahkan aja ditakuni barataan manusia saduniaan, Muhammad. Walaupun putingnya macam-macam. Ada nang sarumah batiga Muhammad. Abahnya Muhammad Ridwan. Anaknya saikung lakian Muhammad Fauzan. Ada nang dapat pulang anak lakian Muhammad Irsyad Zaini, Muhammad Katia Muhammad. Ulun 10 kah baisian anak Muhammad aja pamulaan, insya Allah. Tanda cinta lawan Rasulullah. Kan padahal Rasulullah kada pernah mengharap apa-apa dari kita. La as'alukum alaihi min ajrin, in ajriya illa 'ala Allah. Aku kada mengharap balasan upah apa-apa daripada kalian, tetapi kena Allah Ta'ala aja sudah nang aku harap, Allah nang memberi pahala. Tetapi kaya itulah, barang siapa bujur kita karena Allah, maka Allah nang akan, apa ngarannya, menundukakan hati manusia. Innalladzina amanu wa amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Urang nang beriman, beramal saleh, bujur-bujur ikhlas, artinya itu Allah nang akan menjadiakan manusia cinta kepadanya. Jadi napa haja. Jadi tukang tadi telah ya, amunnya kita bujur-bujur bagawi tukang tadi tuh, korupsi kadada, bahkan sebaik-baiknya. Jaka maaduk samin bujur-bujur sampai aduk bujur-bujur nah. Insya Allah tuh urang katujuan baik itu aja tukangnya, inya rapi, apik. Lain nang anu bebarang aja satumat dicucuk gin tambus sudah. Napa bilang bebaya diaduk, kisah-kisahan banar. Wahini banyak banar nang kaya itu tak. Amunnya kita perhatian tuh bebarang aja maulah pondasi bebaya ada saminnya. Ini disipak pacul. Tabungkar, jadi rugi urang baulah, mararan tanaganya, padahal saminnya samin urang jua, pasirnya pasir urang jua, cuma mararan gawiannya sadikit aja, upahnya tetap sama. Ini perhitungan dunia kaya itulah. Masang keramik kaya itu jua tuh, asal ada saminnya sadikit. Kenapa maka sadikit? Padahal kada samin ikam jua, samin urang jua. Inya mararan gawiannya satumat aja tuntung, upahnya sama aja. Pikiran tuh hingga kaya itu. Lalu maulah urang manyaru pulang, jadi katika urang handak baulah rumah lagi sabuah, jangan itu lagi jar urangnya, kada baik gawiannya. Siapa nang rugi? Saurang kalo. Man asa'a fa 'alaiha, barang siapa berbuat jahat kepada manusia, dia sedang berbuat jahat kepada dirinya sendiri. Jual wadai pulang lah. Gulanya sasinduk, sari manisnya salanjung. Sakali urang manukar, ampih urang manukar, kaya itu jar urang. Asal dapat keuntungan nang banyak, kada tahu nih nang, pokoknya nang ngaran napa, pewarna buatan, penyedap rasa buatan, pemanis buatan, barataan kimia nang marusak urang, marusak kasihatan. Tatapi katika kita handak dapat kauntungan sabanyak-banyaknya, ya tadi nang ngaran borak, napakah lagi ngarannya tadi tah, dimasukakan lawan Allah Ta'ala tu nang pertama dahulu. Kamudian kena nang kadua, insya Allah tadi bilanya kita bujur lawan Allah, manusia pun ditundukakan hati manusia tu Allah, barataan di dalam kekuasaan Allah. Urang nang baik-baik berusaha gawiannya, tukang jahit, barataan aja nih lah, ulun jakanya kaganangan ulun sambati barataan lah. Rapi-rapi jahitannya, bagus-bagus karena Allah. Nang di antangan parabit di katiaknya dua, ulangi dua kali menjahitnya karena Allah. Ada ini malah nang di antangan parabit. Sakali aja supaya kena rabit, lakas urang menjahit pulang. Ulun ada, kita berapa kali umrah apa ziarah lah. Kali Songo tah. Berapa kali kalau menukar jaket. Ini berbagi jaket ya lah supaya gasan nyaman di pesawat, nyaman di bis. Nya di Jawa tuh dingin. Bebaya masuk dingin banar di Jawa aja. Kada tahu pada bisnya ba-AC. Itu ada komentar nang puga ka Jawa, dingin banar lah sakalinya di Jawa, baik jua guru pahamnya bajaket di baris ini. Kada tahu kisah pada ba-AC di bis. Itu nang dihatiakan, kada nang marga di Jawa dingin nah kada. Cuma ulun malihat tuh napa kaya itu tadi tah. Satumat jaket ulun tadi pun pan mariksa, mariksa. Jar ulun napa nang rusak dari jaket nih? Soalnya resletingnya tuh rusak barataan. Kada kawa lagi dia anu pacul anunya. Napa maksudnya itu tah? Itu murah. Jaketnya itu sekitar 100 ribuan sabuting. Ada ulun nukar nang 250 ribu. Ulun pariksa kada rusak-rusak berapa tahun sudah. Jadi di mana jar ulun permasalahannya nih, meski sabaju jaket aja, cuma ini jadi pelajaran gasan nang lain tah. Padahal mungkin tuh lah menambah 10 ribu lah, anggaplah 10 ribu harga resleting, nang baik 20 ribu, apa salahnya kita tambahi 10 ribu? Tatapi kuat jadinya, amun nang kaya itu nih, insya Allah ulun kada manukari lagi itu jaket-jaket nang kaya itu tah. Kasian kita ya Allah, nukar 100 ribu, tapi gara-gara itu kada kawa dipakai lagi, tapaksa minimal cariwit pulang, mancariakan pulang resleting, maupahakan pulang, manjahitnya handak mamakai, kan cariwit banar tah. Nah, itu contoh banar itu, apa salahnya ketika kita baulah sesuatu, pilih kualitas nang baik. Tadi kada perlu harus mahadang 250, cuma kaya itulah tadi, amun handak nang baik resletingnya manambah 150, kalalarangan. Padahal manambah resleting paling 10 atau 20 ribu, manaikakan lagi haraganya. Kurangi kauntungan atau dinaikakan, kada usah 250, cukup 110 ribu. Mantuk 100 jadi 110, resletingnya sama lawan 250, insya Allah ulun tukari bila ada nang bajual. Yalah, kaya itu bandingannya tuh, kada mesti kaya urang Eropa nang kisah tadi tuh, nya kualitasnya baik tapi larang banar berapa kali lipat. Kanapa harus salarang-larang kaya itu? Berapa garang kita manambahi untuk jadi kualitas terbaik tadi? Berapa garang kita manambahi dari sari manis tadi lawan gula tuh, siapa ada kira-kira tuh? Nah, dinaikakanlah sadikit misalnya tuh, amun atau dikurangi hujungan kita gasan kanyamanan urang jua. Atau napa-apakah lagi tuh lah, tuh bisa nang atau pawarna nang kada berbahaya lawan pawarna nang gasan kalayangannya tah. Talarang jan itu, saapa ada larangnya, tapi kita membahayakan kakanakan. Ini nang bajual es, bajual macam-macam tuh, kanapa maka nang cagar pawarna kain nang dipakai? Ada haja nang sudah diulahakan standar pemerintah atau pawarna nang kada berbahaya, misal handak bawarna jua tah. Kan walhasil nang kaya itu penting. Karena kenapa maka kita demikian maurusan itu? Karena sedang dipandang Allah. Kita ini diperhatiakan Allah. Apakah kita ini sekadar manurutakan nafsu, handak mencari keuntungan sebanyak-banyaknya, padahal rajaki sudah dijamin Allah? Nah, kaya itu tadi tuh nyaman lah hidup, belum tentu jua, karena rajaki sudah Allah jua nang menentuakan. Jadi badusa, badusa pahabisannya, urang kada katuju, lawan Allah sarik jua, sugih kada jua. Nah, kanapa nah sababnya? Karena ilmu kadada, akhlak kadada, iman kadada. Nah, balain lawan urang nang baisian ilmu, imannya kuat, akhlaknya baik. Nah, lalu muamalah, walaupun kelihatannya ada ngarannya muamalah, artinya pergaulan dengan manusia, tetapi secara batin, secara hakikat kita terus-menerus ini 24 jam sedang bergaul dengan Allah. Kita ini terus-menerus sedang bergaul dengan Allah. Allah terus memperhatiakan kita. Urusan dunia gasan akhirat. Isii dengan zikrullah. Baik-baik manggawi gawian dunia kita tadi sebaik-baiknya. Karjaakan urusan dunia semaksimal mungkin, sebaik-baiknya karena Allah. Isii gawian dunia kita tadi dengan zikrullah. Niatakan hasil daripada dunia kita pun untuk menguatakan ibadah kepada Allah. Cuma dijaga jangan sampai karena asik lawan dunia, sudah tahu ini ibadah, lalu ibadah nang sebenar-benarnya malah tatinggalakan, itu salah jua pulang. Aur di pahumaan aja. Dangar urang bang kada hira-hira. Prai sambahyang. Takuni urang, "Napa maka ikam kada sambahyang?" "Ini ibadah jua jar." Nah, lain tuh, kada kaya itu maksudnya tuh, lain. Makanya di dalam Al-Quran itu, "Fa idza qudiyatis shalah," apabila sudah selesai dilaksanakan sambahyang, sambahyang kalo dahulu tah, hanyar fantasyiru fil ard. "Fa idza qadaitumus shalah," apabila kalian sudah selesai sambahyang, hanyar fazkurullah qiyaman wa qu'udan. Jadi musti dilaksanakan. Bahkan ketika mendengar, "Idza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Apabila kamu sudah mendengar panggilan azan itu, segera datangi, jawab panggilan itu dan tinggalkan jual beli. Tinggalkan pahumaan, tinggalakan kantor, itu musti baibadat, itu kada kawa kada. Cuma maksudnya ibadat kada terbatas di situ. Di luar daripada itu tetap ibadat. Dan kaya apa ibadat nang baik tadi, nang halalnya dijaga bujur-bujur. Isinya zikrullah terdata. Jangan sampai kita melanggar hukum Allah. Dan berusaha kita berbuat sebaik-baiknya kepada orang lain. Apa? Hasilkan. Nah, hasilkan sesuatu nang semaksimal kemampuan kita. Hasil nang berkualitas. Di bidang apa aja. Bilanya batanam, bakabun, supaya nang terbaik nang kita hasilakan. Kaya apa caranya? Dirawat bujur-bujur, batakun lawan PPL. Kaya itu tah, ya kalo lah, aturannya napa haja tadi supaya kita nang profesional, bahasa orang lain itu napa haja nang kita gawi itu supaya profesional, jangan amatiran, jangan asal-asalan. Kanapa? Karena Allah katuju malihat nang bagus. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Kalu kita tu malihat ulahan Allah, kaya itu aja, coba lihati, ujar Allah Ta'ala, ulahanku. Kaya apa Allah baulah langit, kaya apa Allah baulah bumi, kaya apa Allah baulah gunung, kaya apa Allah baulah tumbuh-tumbuhan, baulah unta. Afala yanzuruna ila, itu napa maksudnya? Coba lihati, amun aku baulah kadada nang alang-alangnya, kadada nang babarang haja, semuanya sempurna. Nah, itulah tiru jua, aku sudah memberi kemampuan kepada ikam, ulah supaya sempurna. Tanda kesempurnaan itu urang nang jadi pelanggan kita itu senang. Guru nang baik itu murid-muridnya merasa sapala mangaji. Sakulahan nang baik kaitu jua, wali murid merasa sapala manyakulahakan anaknya di situ. Kaya itulah tadi urang nang bawarung napa haja, rasa sapala, kada rugi bayar sekian dapat pelayanan nang kaya itu. Jangan nang bagaru kapala imbah bulik, jara aku sampai ka burit-burit, sakali ini aja aku ka situ, jangan sampai kaitu, itu salah kita, tak berarti salah kita. Ya, tarus perbaiki, tarus perbaiki kaitu. Urang Islam itu kada pernah muyak balajar. Balajar adalah saumur hidup. Dan barang siapa hari ininya lebih baik dari kemarinnya, itulah urang nang untung. Hari kemarinnya sama lawan hari ininya, sama lawan hari kemarinnya, rugi. Amun hari ini lebih jahat dari kemarin, urang itu tartipu ngarannya. Nah, kira-kira itu aja pelajaran daripada Nabi Idris alaihissalam. Mudah-mudahan kita dapat pelajaran, dapat ilmu nang bermanfaat. Nah, sehingga bulik hari ini sudah terjadi perubahan, sampai ke rumah sudah terjadi perubahan. Nah, di rumah mulai rajin, makin rajin, basisimpun makin rajin. Nah, bamasak-masak, batatapas makin barasih. Kada nang asal kucak-kucak-kucak. Barasih, digusuk, rapi pulang. Kanapa? Karena Allah. Laki kada marawa, kada apa-apa jua. Kadada mamuji-muji, ja aku ngangal banar. Ini aku kada maharap pujian daripada laki. Karena Allah. Kaya ini kita marasaakan. Bilanya Allah sudah sayang lawan kita, barataan sayang. Laki sayang, mintuha sayang, ipar sayang, ngaruai sayang, oh, barataan. Anak cucu sudahnya nyaman urang disayangi Allah. Kanapa? Karena kita seluruhnya karena Allah. الفاتحة إلى حضرة النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد.